io io ferro guarda ce l'ho io fandova questa sciola ragà non entrate da sto stronzo testate cazzo è un fiolo piccolo che capisce un cazzo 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 Sì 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 Grazie a tutti. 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 Bella! Bella! Sì! Sei chi? La bella, regà! Le fai! Ma senti io, che lo faccio? Bella! La bella, regà!